Oui, oui, tout le monde là-bas. Oh, lamor nek la. Lamor la. Avan se nek lamor, li di, wa. Oui, tire, tire, oui. E sa, se la trwaziem fwa ki nou vini dan Fon Disak. Lefwa pase, Premie Minis Pravind Jugnauth, PM, li ti vini dan Village Council, ek so labous, nou pa ti dir li nanye, ek so labous, li ti dir, "Mo'nn fini vot larzan pou fer enn drin lot kote, pou delo la kale, li pou al lot kote, pa pou ena inondasion." Me mo pa kone ki problem, pa ankor fer sa drin la, ki trwaziem fwa, tou finn nwaye koumsa parey. E zot ti gagn inpe donasion. Ek donasion zot ti aste sou sa la, inn revinn parey. Inn vinn zero sa bann donasion la. Nou pa oule gouvernman pou donn kiksoz. Nou pa oule so kas, nou pa oule nanye. E nou pa oule ki aster la, li pou donn nou bon pou dormi, pou bann manze, tousala. Nou kapav debrouye avek bann vwazin, avek bann fami, tousala. Me nou ti oule, koumadir, fer sa drin la. Nou oule zis drin. Si ti ena drin la, pa ti pou ena sa problem la. Kouma ou kone la, aktielman nou kot enn fami ki apel lafami Sewarak. E kouma ou trouve, nou ena SMF ki nou deplwaye isi pou tir tou zot bann bien ki ena, hein, zot bann furniture, et cetera. Bon, mo kapav dir 99 poursan inn abime. Normalman, le senario ki finn arive, se yer swar, kouma ou kone, nou koumans gagn, bon, ver lapremidi, to lapremidi, nou koumans gagn bann pli toransiel, hein. E swit a sa, nou koumans gagn akimilasion delo ki finn fer inpe, kouma ou kone, Fon Disak, se enn pant valone, hein, savedir, se enn bafon. E nou ena, biensir, delo ki sorti lao, letablisman. E gagn Buteau Papaye, Piton, sa, tou sa delo la desann la, li desann, li fer rivier, li inonn kelke lakaz lao, e li fer tou sa la, e li enn traze, enn pasaz delo, kot li vini, li inonn sa. Nou trouve la, hein, nou trouve la, delo vinn sa oter la, the highest level ki nou kapav gagne. E swit a sa, li al lor main road. E main road, biensir, li vinn enn kourdo la. Li pas par la, li inonn tou sa bann lateral ki ena la. E la, isi la, kouma nou trouve, ena apepre enn douzenn lakaz ki, kouma dir, konpletman inonde koumsa la, hein. Ikonpri bann economic operators, savedir bann laboutik, bann snack, bann kinkayri, et cetera. E biensir, nou ena Sekirite Sosial ki pe travay paralelman avek lapolis pou pran tou bann doleans e fer enn eta de lie pou kapav kone si Leta pou donn enn soutien, dan ki fason zot kapav kontakte e osi gete kouma pou ed sa bann dimoun la. Alor, mo panse nou pou la, nou fini fer osi provizion. A mo nivo, mo gete bann stakeholders, si zot kapav ed nou, kouma Amour Choisi Limité, et cetera, ki pe esey ed nou pou nou kapav gagn manze, pou kapav donn bann dezene, bann zot delo, bann kwa viv. Intervansion dan le sans ki zot pe fer bann eta de lie, zot fer, mo panse, apepre enn 70 par la. E zot pe kontigne, dan Village Council osi, nou met enn latab, nou dir bann dimoun ki pa pe kapav, ki nou kapav ale, swa nou pa pe kone, hein. Nou dir tou dimoun ki pe santi li afekte, vinn lor Village Council fer zot rantre. E tou bann economic operator, savedir laboutik, tou seki ena biznes, zot bizin stasion, parski zot pou al fer declaration of goods. E nou bizin konpran sinistre ki finn afekte zot lakaz, zot manze, zot rasion finn ale, sa bann la se lapolis pe vinn anver zot. Me bann seki ena economic operators, zot bizin al laba parski le prosedir li diferan. Bon, normalman, seki finn arive, sa bann plas kot finn gagn vreman flooding, flooding mem, mo dir, sa lakaz inonde net. Nou finn gagn SMF finn vini, nou finn gagn lapolis finn vini, ki tir sa bann dimoun la. Nou ena enn sant ki finn deza inonde. Le Village Council ti enn sant kot ti pe amenn bann dimoun, enn refugee center, kouma nou dir. Me malerezman, nou ti anvi amenn zot dan Plaine des Papayes, kot nou ena enn multi-purpose hall, kot Sekirite Sosial, li kone registered kot li kapav get sa bann dimoun. Kan nou finn vini, vinn tir bann dimoun la, zot pa, nou kone dimoun reluctant pou sorti, hein. Zot pa le kit zot bien, zot pa le kit zot lakaz, zot anvi trouve ki ena, ki ena. Alor, laplipar, an premie, zot ena kot zot fami, ena boukou nou finn al serse noumem dan nou masinn prive, nou finn pran zot, nou amenn zot dan bann vwazin, tousala. E bon, zot dan le baraz la mem, e apre kan flooding la fini diminie, zot revini, ek ranfor zot fami pou netwaye, ek bann lotorite osi. Bon, mwa, seki mo fer, se enn demann, si posib, si nou kapav, kouma dir, gagn enn maximum soutien ek bann stakeholders sirtou. Par exanp, nou ena lapropriete mem, hein, nou ena bann lotel, et cetera. Kapav vinn donn koudme, vinn get sa bann dimoun la, ed zot, kapav donn zot sa bann pwa viv. E District Council la, nou la pou ed sa bann abitan. Rocky! Wey, fode filme sa bebe la, finn filme li. Wey. Wi, vinn la. Get sa la. Si mo matla, tou matla, toulede mouye, lot la, fo bizin tire la. Get sa la. Sa la, la, tou, isi, tou inn la, la. Sa, tou ti pe flote anba, tou sa la. Ti kapav pou get enn kou, kwa. Get par la. Sa, get, get delo la, inn depi par la, la. Delo la, inn vinn depi par la, ou pe get mo saldebin, twalet, ou pe get sa. Tou inn vinn la, mo delo, get la.